Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov hlub thiab hmov tshua nyob rau tom vaj tom tsev. Ntawm no kuv yog Nkauj Sua xeem Xyooj. Hnub no kuv tuaj mus ua si paj tseb peb caug nyob rau lub zos Vwm Kham. Kuv yuav coj nej sawv daws mus ncig saib seb hnub no paj tseb peb caug nyob rau xyoo 2025 no yuav lom zem npaum li cas. Es tsoom niam tsoom txiv sawv daws ho los caum caum kuv thiab nrog kuv mus ncig saib tshav pob Vwm Kham seb puas muaj tus koj nyiam thiab tus koj hlub nyob rau hauv lub tshav pob xyoo 2025 no. Zoo siab rau tsoom niam tsoom txiv, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav los txhawb nqa kuv thiab los caum caum kuv mus saib paj tseb peb caug nyob rau lub zos Vwm Kham seb yuav lom zem npaum li cas, muaj cov tub cov ntxhais, cov niam nkauj nrab nraug nrab, tshav pog tshav yawg thiab no. Kuv yuav coj nej mus saib nyob rau ntawm lub zos Vwm Kham los yog tshav pob Vwm Kham no seb puas muaj tus koj nyiam thiab ho puas muaj tus koj hlub tuaj txog rau ntawm no. Es hnub no koj nrhiav seb puas tau koj tus hlub nyob rau hnub no. Ntawm no yog Nas Lis xeem Tsab uas yog cov tub ntxhais hais kwv txhiaj. Ob tug ntawm no, tus ntoo hauv phuam liab yog Paj Tag Lis, tus hnav cev khaub ncaws luam phab npas no yog Nkauj Sua Thoj. Lawv tab tom npaj yuav hais kwv txhiaj rau peb sawv daws tau mloog ntag. Tab sis peb yuav tau mus saib rau sab tom no los yog puag tod seb puas muaj tus koj nyiam thiab koj hlub ua ntej tso. Peb mam li rov qab los saib Nkauj Sua Thoj thiab Nas Lis Tsab nkawd hais kwv txhiaj nyob rau nim no lub paj tseb peb caug ntawm no. Vim rau qhov peb tuaj ntawm no yog peb tuaj nrhiav koj tus hlub thiab nrhiav kuv tus hlub, ces kuv yuav coj peb sawv daws mus ncig saib seb koj tus hlub nyob rau qhov twg lawm, ho kuv tus hlub ho sawv rau tsob ntoo twg, es peb thiaj li sib pom, es seb txoj koob txoj hmoo los puas txog, es peb puas sib ntsib, peb ho tau sib sau los ua txij ua nkawm. Es kuv yuav coj peb sawv daws mus ncig saib rau tom ntej no seb koj puas ntsib koj tus hlub nyob rau ntawm lub tshav tsiab peb caug, thawj thawj lub tsiab peb caug nyob rau Vwm Kham no na. Ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, es vam thiab cia siab hais tias nej yuav caum kuv thiab txhawb nqa kuv Nkauj Sua xeem Xyooj. Kuv qhia rau nej hais tias kuv tshooj YouTube no tsis yog kuv tsim los nrhiav nyiaj los yog tsim los nim no khwv nyiaj rau saum YouTube. Kuv tshooj YouTube no kuv nim no tuaj thaij rau nej sawv daws tau saib thiab khaws ua keeb kwm xwb hais tias xyoo no noj peb caug zoo li cas, lwm xyoo noj peb caug ho zoo li cas. Tej zaum tsam puav ib xyoos kuv kuj tso ib zaug xwb los kuj muaj, tej thaum tsam puav ib xyoos no kuv kuj tso ib ob zaug xwb los kuj muaj. Muab paj tsiab peb caug noj tag lawm ces tej zaum kuv kuj ho tsis tso movie ntxiv lawm thiab los kuj muaj na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Nej los caum kuv thiab tiv tam kuv, kuv tshooj no tsis yog kuv yuav ua los nrhiav nyiaj los yog khwv nyiaj saum huab cua. Kuv ua los tsim kev lom zem thiab txhawb nqa peb haiv Hmoob, thiab tus ho tsis muaj txij muaj nkawm los los nrhiav txij nkawm rau ntawm kuv tshooj no xwb, es kuv tsis yog los ua yuav nyiaj thiab los ua nim no los thaij cov tub cov ntxhais es nim no rau nej sawv daws tau saib, yam li hais tias yuav yuav nej ib qho nqi, yuav thov nej ib qho subscribe los yog yuav thov nej ib qho subscribe na yom. Ces kuv tsis yog tus yuav los khwv nyiaj saum YouTube, tab sis kuv yuav muab tso rau nej sawv daws tau saib raws li nim no kuv lub peev xwm uas kuv mus thaij tau thiab tso rau nej saib xwb no. Ces ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom viv tsoom yaus, muam phauj yawg laus txhua leej txhua tus tag nrho. Vim kuv twb kheev ua YouTube los lawm, kuv tsis txawj ua yeej tsis tau nyiaj thiab YouTube tsis qhib rau kuv li. Ces hnub no kuv los ua YouTube ua si thiab kev lom zem xwb, ces kuv yuav coj nej sawv daws mus saib thiab mus nim no ntsia lawv pov pob seb xyoo no yuav lom zem npaum li cas. Vim rau qhov kuv tuaj txog rau ntawm no mas kuv pom tau hais tias xyoo no nyob rau ntawm lub tshav pob Vwm Kham no yeej muaj tej tub tej ntxhais coob kawg nkaus li, tiam sis nws tsis ncaj rau hnub vas xaum vas thiv lawm, es nws ho los ncaj rau hnub vas cas thiab vas a khas lawm. Ces txhais tau hais tias lub tsiab peb caug no xiab ob xiab peb ntawd yog ncaj rau vas cas vas a khas lawm. Ces hais tau tias cov tub txawj ntxhais ntse, cov tub kawm nyob deb nyob ze, lawv tsis tuaj koom ces zoo nkaus li tsis muaj hluas nkauj no na. Ces kuv yuav coj nej mus ncig saib rau puag tom plawv no seb puas muaj cov tub ntxhais zoo nkauj zoo nraug tuaj pov pob thiab es seb koj nrhiav puas tau koj tus me hluas nraug, los yog kuv nrhiav puas tau kuv tus me hluas nkauj thiab. Ces kuv yuav coj nej mus ncig saib rau puag tom no yom. Tom no tos tsawg tsawg li no thiab neeg ho coob li no xwb los hnub no yog hnub xiab ob lawm tab sis yog ncaj rau hnub vas a khas. Ces nim no cov tub cov ntxhais uas txawj ntse los yog lawv kawm ntawv nyob rau hauv nroog, ces lawv tseem tsis tau los thiab. Ces cov tub cov ntxhais thiaj tsawg tsawg li no. Ces peb thiaj li tuaj thaij los tsis muaj pes tsawg leej pes tsawg tus rau nej sawv daws tau saib ua kev lom zem noj tsiab peb caug nyob rau hnub no li na. Tab sis thov zam txim thiab, uas hnub no yog vas thib xoom thas vas, yog ib hnub nim no sawv daws cov nom cov tswv kuj so thiab los yog lawv kuj so hauj lwm los yog so laj so kam ib hnub txhawm rau nim no lub vas thib ob lub 12 hlis ntuj no thiab. Ces peb thiaj li tuaj los tsis muaj neeg thiab no na ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Kab ncig ncig los ntsib ob tug hluas nkauj ntawm no thiab. Tsis tas li no, tus no kuj yog Maiv Huas Hawj yom, ces kuj ntsib nws ib pliag. Kuv ib pliag kuv mam li mus thaij rau nej saib na, nej tos kuv thiab caum kuv mus rau puag tom no, es ib pliag kuv mam li thaij rau nej saib thiab kuv mam li nrog nws tham lus kiag rau nej saib. Qhov ntawm no ces wb tab tom nkag mus rau puag tom uas nim no nruab nrab na yom, ces tom no yog puag tom nruab nrab, ho qhov tom kuv tuaj ua ntej tod no ces qhov tod yog cov niam nkauj nrab lub tshav, pog tshav yawg xwb no na. Ces qhov no yog cov uas tshav nim no nkauj xwb thiab nraug xwb no na ntawm no na. Ho puag tom kuv tuaj tod no ces yog tshav pog thiab tshav yawg, los yog tshav nkauj nrab thiab nraug nrab, tshav poj nrauj tshav yawg ntsuag thiab poj ntsuam xwb. Ces kuv thiaj li ho los rau tom no seb ho muaj tus koj hlub thiab koj nyiam nyob rau qhov twg. Tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no, hnub no kuv coj nej sawv daws los saib paj tsiab peb caug nyob rau lub zos Vwm Kham li no xwb. Ua tsaug ntau ntau rau tus koj los caum kuv thiab los txhawb nqa kuv Nkauj Sua thiab. Hnub no kuv yuav coj nej los saib xaus li no los mus rau ntawm cov niam nkauj nrab thiab txiv nraug nrab no. Es nim no hnub vas thiv tom ntej no kuv mam li rov qab tso pub rau nej tau saib ua kev lom zem mus rau tom ntej thiab koj mam li ho rov qab los nrhiav koj tus hlub seb koj nrhiav puas tau koj tus hlub nyob rau hnub vas xaum vas thiv tom ntej no. Es ua tsaug ntau ntau rau kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no nawb. Hnub no kuv tshooj YouTube no kuv nyuam qhuav pib los yog nyuam qhuav los tso khi thib peb yog khi no xwb. Es kuv ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus cov los caum kuv thiab. Kuv ho thov cov phooj ywg sawv daws los caum kuv thiab los txhawb nqa kuv thiab los caum kuv los caum dawb caum do caum ua si kev lom zem xwb. Kuv nim no yeej tsis yog tshooj YouTube ua yuav nyiaj, ces kuv yuav los ua kev lom zem xwb. Es kuv hais rau tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus paub li no. Es hnub no ces peb kuj los ntsib tus neeg ej no yog ib tug neeg ej uas nim no ua movie keej tshaj plaws uas nej yeej pom pom nyob rau hauv movie hais tias mus yuav lawv tus txiv es lawv muab xa ib choj ob kis no yom, ces yog tus rog rog es hnav cev khaub ncaws tawg tawg paj es mus sawv puag tom kawg nkaus tod lawm na yom. Ho tus no ces yog ib tug phab ej hais kwv txhiaj thiab, tab sis xyoo no kuv nyuam qhuav pom nws tshwm ntsej muag tuaj txog ntawm no xwb, es nws nyob rau sab Thab Khej no na yom. Ces kuv tseem tshuav ib khi video nws hais nrog rau tus nkauj Hmoob nyob rau sab nram no thiab na yom, es kuv yuav tso nej mloog thiab na.